Zabawa i robłeta. Dziś mojej pupci będą siedzieć na karesele. Będą se kręcić w kółeczku, głośno se śmiać i bawić tak długo, aż se im sprzykrzy. Później płyneką je do robłety. Pójdą do was te Myrcyna i jego syna Francka. Pomogą im zaprowadzać krowa na łąkę, żeby krasawica mogła se najeść trywę. Łe! Gospodyni brakuje mlika i seti smiotane, gdzie ci zrobi masło. Przerechtowała ją Czeżunka. Musimy jak najrychliwie dojść z krówką. Mlikłe łettaci wiesoły murzeł na gwez bandze szmakać. A tery czas na młoci zbłeży. Wasta kresztów podszedł ją do żarnów. Jak białka musi łupiec czyle brutów chleba. Czek blus na mąkał. A to kto? Paweł, sąsiad Krzysztofa, sadnął z boku na ływce, wsypał do miski leste sechy tobaczy i pychnący zela. France chwacił grebiczy i rozcerł nim tak długo, aż powstanie czarny pich. A wita, co później bandze z nim robił? Wcygnie do nosa i głośno cichnie. A psik, zdrzeta! Familia Rambców też se wzęła do robłety. Nawet Kamarta udbała sady spłomóc swojemu chłopu. Wzała zażygał z jednej strony, a wasta Adam złapał ją za dredzi koniec. Zrównał chód kłescą tchnął twierdzi drzewo, aż głowinę sypiał po całym podłożim. Brrr, zrobiło się już ze mną. Lepiej wezna mojej pupci do dum i posadza je zys na wiesowej karesele.